Karing sabla, pangadyan taya ing Santo Rosario. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pamigunam karing limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Virgen Maria kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Virgen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen kang kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie mu ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikeng ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva. Ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubling mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, Atuldan ming kalamnan da, layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bernadette Sikat Isula, kaladua, Regina. Bernadette. Kaya ala yung apelyidu na kasi kay. Mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastol. Antimurin para king kapasalamatan da ri Adelina Batak, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Salvador Patdu, Harold Valenzuela, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Zina Zambal, Jennifer Serrano, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Cristina Coronado, Corazon Nicdao, Chito and Judith Butchu, Jerry and Malu Mercado, Benjamin Singyan, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Andy and Rose Patdu, Zenaida Pagku, Analisa and Edsel Villapando, kambe da ring karelang familia. Para king 50th wedding anniversary da ri Zenaida and Rustico Sunga. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labung, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Romalyn and Rachel Gomez, Carmen Ronquillo, kambe da ring karelang familia. Para king aldo nang kebaitan Erin Dayan Batak. Para king quick recovery da ri Regine Elijah Wala, Arnel Mamukud, Maria Baluyot, Joel Gomez, Ryan David, Silky Luces, Jenny Targa Medina. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Jimmy, Bonifacio, Victorino Sr. king karelang death anniversary, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Leoncio, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Romeo, Rogelio, Tatang Mau, Francisco, Isaias, Basilia, Marcelo, Leticia, Leonard, Sadi, Curtus, Connie, Lorna, Rogelio, Maria, Agida, Cornelia, Jocelyn, Jocelyn Joy, Rosalina, Javier, Bernadette, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Atyu tana pu ngeni king ka-26 a Domingo ning karaniwan a panaun. Antimong metung a familia, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Masaya ka, o balayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun ngeni king banal nang lagyu. Salugan ya't dalitanan, o meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. Itamung kelilwana, dalitanan taya ngan, uling lugud papakit na, e makanyan-kanyan, ding dapat ding lira, isadya na naman, ketang dane masala, garing ya salubungan. Magsaya ka, o balayan a pinili ning Ginu, a mitipun-tipun keni king banal nang lagyu. Salubungan ya't dalitanan, o meto sikluban, purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal Purian ya't pasalamatan ing Ginu atyu busal tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting ka-26 a Domingo na ning karaniwan a panaun. Panagkat ning Ginu kekatamu, sukat talang iyuna ding aliwa. Kalingwan pa mu ing kekatamung sarili, ban makilala tamu king kayarian na ning Ibpa. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa mu, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ligaya, ligaya, king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, pupurian da ka, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pauli ning kekang ligaya. Ginu Jesucristo, Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami, ikang talapaminatan mi king Dios Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Ampat ika bubuting banal, ika bubuting kakatas-katasan, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king kekang e pasabing pakalulu, bilalag mu ing leguan ning kekang upaya kapamilatan ning alang likat mung pamamatawad karing kekaming kasalanan. Mananu na sanang ing upaya niting lugud manatili karing pusu mi, ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabnu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Dios mipabal kanaku, ngana, sasabian yu, e makatuliran ing daraptan na ning Ginung Dios. Makiramdam kayu kanaku, ikayung Israelita. Isipan yu king ing sanung paralan ning pamirapat-dapat kung e matulid. Ing kekayung paralan, ya ing matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at magmula yang dapat marawak, at kaybat mate ya. Mate ya uli na ning marawak a depat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala ing taung marawak, at daptan na ing matulid at mayap. Liligtas na ing bie na, akikilala na at mayap. Liligtas na ing bie na, ing daraptan na at tuknang yang darapat pamikasala. Nya, mate ya, manatiling mabibie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Ginu, kakung ituru mu la sa kekang dalan. Ituru mu la sa ku deng kekang tuntunan. Ituru mu ku at tarian king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. O Ginu, ganakan mung lugud mung e kukupas, a ketapang minuna keka nang pisyag. Kalingwan mu sa ing gewa kung kasalanan, at kenyan inyang anak ku. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu sa kakalingwan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapagkumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Nung ating nanumang ulaga kekayu ing kekatamung bie a makayagum kang Kristo, nung tune ping mapanagyag ing lugud o ing Espiritung atyu kekatamu ngan, o ing nanu pa man panirug o pamanalala, aduan ku kekayu ing pamatulan yu kung lubus king kapamilatan ning pamikametung yu pamalak, pamikametung yu king lugud, kambe ning metung mung pilubluban at metung mung panandam. E kayu sana mipapanlalu, ala sanang mipapagmayabang, nune maging mapagkumbaba ya sa ing metung at metung. Kapilan man e yu isipan ing mas mayap kayu kesa karing aliwa. Mipapanatindi kayu sana, at e mu ing sarili nang kapakanan yang isipan ning mumunang dili ning balang metung. Makiwangis kayu panandam kang Kristo Jesus. Bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekiwangis ya karing tau at kinua na ing aske ning metung a alipan. At king pamikiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maigit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pepaigit neng e mu nanu, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ring karin banua, ring keti king yatu, at ding king lalam na ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la, at tutuki la kanaku. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk ding saserdote ampon makatua ning balen, "Nanu namang pamalak yu kanini? Ating metung a tau a ating aduang anak a lalaki. Lepitan ne ing pangane at ngana, 'Anak ku, munta ka king tamnan a ubas at magobra ka karin.' Nganang mekibat ning anak, 'E ku pu bisa.' Dapot kaybat minaliwa ya isip at minta ya king tamnan a ubas. Kaybat na nita, minta ya ing tata king kadua at makanyan mu naman ing inutus na keya. 'Opu, munta ku,' nganang mekibat, dapot e ya minta. Ninu karing adua ing tinupad king kaburian ning tata?" "Itang pangane," ngarang mekibat keya. "Sasabian ku ngeni kekayu," nganang Jesus karela, "muna la pang lungub king kayarian ning Dios kesa kekayu ring talapanyingil buis ampon ding marawak a babai. Uling dinatang ya i Juan kekayu, at tiru ne kekayu ing dalan ning kabanalan at e kayu meniwala keya. Dapot meniwala la ring talapanyingil buis at ding mangarok a babai. Agyang inyang ikit yu na iti, e kayu pa murin migbayung lub at meniwala keya." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Pu balu nung akwentu ku ne kekayu itang miyapu la, atin la pung malating tindahan, kinuwentu ku ne ita. Atatandanan me pa ita. E na ne pu kanu atatandanan, o ikuwentu ke pung pasibayu ne, nung e ke pa ya kuwentu. Atin pu kanung miyapu. Misan a silim-silim na, ume nang magbengi, siyempre, itang tindahan dang malati, isara ra ne. Nya pin kinulait ya kanu ing apu, "Apo," ngana, "sara mu ne ing tindahan." "E, asara ku ne pu," nganing apu. "O, sara mung masalese, trangka mu reng pasbul, pota ating makalub mana ko." "Asara ku na la naman pu," ngana. "Chinyek me ing tindahan?" "Opu," ngana. "Ing timbangan?" "Bewasan ku ne pung aduang gulis." "Ing aslam?" ngana. "Digdagan ku ne pung aduang kutsarang danum," ngana. "O ing mayumu?" "Bewasan ku ne pung atlung kutsarang mayumu," ngana. "Ah, very good," ngana ning apu. "O, munta na keni, magrosaryu ta na." Medyu ipakailita pung bagya ne pu, kasi balamu ala itang konsistensya, manuan tamu, taliwas ya pu itang karelang pamanalangin king karelang pamibie-bie. At maralas, akakit ta pu ini king mismung bie tamu, nung makananung ini ing pawaga na kekatamu ning ebanghelyo ngeni. Pablasang atin pu kanung metung a tata, ating aduang anak, tiburan nong pareu. King pangane nganang sinabi, "Munta ka king tamnan a ubas, mag-obra ka karin." Nang pekibat ning anak, "E ku pu bisa." Pero menaliwa ya isip, at kaybat minta ya rin at meg-obra. Keni namang kaduang anak, ing bunsu, "Munta ka king tamnan a ubas, mag-obra ka karin," ngana. Nang pekibat ning bunsu, "Sige pu," ngana. Ta minta ya. Ali ya. Bandang tauli, kutang na ning tata, "O ninu ing tinupad king kaburian na ning Dios, ning Ibpa?" Nganang mekibat deng tau, agnan-agnan, "Siyempre, itang pangane," ngara. Aro, lawen me pu, na balamu mu wari, wa, in the final analysis, nung timbangan mu reng adua, o, keta na ka pin naman pangane. Agya pa sanang sinabi nang e ku bisa, ngana, bandang tauli, manaliwa ya rin isip. At kaybat mamintu ya rin king Ibpa. Aro, sounds familiar ne pu, pengari. Balu yan, balu yan ne. Potang atin kong utus kareng anak yu, "Saguli," ngana. O kaya, "Atin kong gagawan," ngana. O kaya, "Saguli mu, makabitin ya ining kakung ML," ngana keka. Aro, pero bandang tauli, nanung gawa na? Mamintu ya rin. Nya pin, anak, mamintu ka rin pala, ot paburen me pang mitas presyu ni mamu. Paburen me pang mitas mipali buntuk i tatang, ne pu, yan. Metung yang karanasan tamu, aneng kai, ali nga mu, pero bandang tauli, mamintu ka rin. Ken naman pung Kapampangan, tang kadua, "Sige," ngana, pero e na naman gawan, ale? Keng Kapampangan atin tang aus kanini. Tang unang basti, ole mu na, balu taya ngan, ban gad mikawani, ngana. Ba nang alang dakal a pisasabian, ba nang alang dakal cheche pureche, kakukulitan na keng tau ngeni, sige, tangwanan ku ne, ba nganta, mayari neng pisasabian. Bandang tauli, gewa mya. Ay, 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 akalingwan ku ne, nga mu, ini pu karanasan ke naman. Potang atsu ka keng kilwal, ala, kaybat ning misa, atin lumapit keka. Amo, ngana, pakisabi ke itung makanyan, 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 ngana. Uwa, nga mu naman mu. Karas ku pu keng kumbento. Ninu kasi ita, ngaku. Nanu kasing pa-schedule na? Makananu ya kasi, nya ngeni pu, mebiasa na ku. Agad ku sabian, ay, ay, pota pu kalingwan ke. Diretsu na ku pu keng opisina, pakisabian ya ing sekretarya ku, ya na pu man-schedule kekayu. Tang unang basti, ban gad mikawani. Wa nga mu, pero bandang tauli, e mu naman tuparan. Kaluguran kung kapatad, mekad pagarakan na kekatamu ning ebanghelyu, you say yes when you mean yes, and say no when you mean no. Wa nung wa, ali nung ali. Aliwa itang wa nga mu, pero ali naman pala. Ali nga mu, pero wa naman pala. Pero kutang tamu, nanu ya wari talaga ing buri nang sabian ning Apung Ginu? Kontekstu na ning ebanghelyu tamu ngeni. tungkul ya wari na king nanu ini? Tandanan tamu ing kasabi na ning Ginu, yapin ding pamuntuk ding saserdote ampo ding makatua ning balen. Ila mu wari ring manimuna king karelang lipunan kanita, ing manimuna king karelang balayan ketang panaun a ita. Pero nganang sinabi, sasabian ku ngeni kekayu, nganang Jesus karela, muna la pang lungub king kayarian ning Dios kesa kekayu ring talapanyingil buis ampon ding mangarok a babai, deng makasalanan. Balayu ikong manimuna, dagul-dagul ko mo salo, ali, muna la pa kekayu ren. Mengari mu pu keng pila. Ing kaya makapila ka ne pu. Nakalambat manaya. Tang kaya bigla kang misigitan. Bigla ating muna keka keng pila. Maybug ka pung mikapali buntuk ne pu. Maybug kang mayatake. Aba, kapali keni. Manibat nandin makapila na ak, minuna ya pa kaku. Aranasan ku pu kasi yan e. Misan, dintang ku pu kening metung a doktor, pa-check up ku. Number, ngana, 32. Ay, Diyos ko, karayu na, ngaku. Pinandit, datang ya ing doktor. Akilala na ku. Ay, amo, amo, ngana. O, makapila ka ken, mekeni, mekeni, ngana. Ay, ali pu, aku makarine, dakal la pu reng makapila. Ali, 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 ngana. Dapat ikang muna, ngana, uling i-bless mu ku, ngana. Ala na ku pung akarapat. Tinuki na ku pu kaya. Deng e gana-ganan delanan mi ngara. Kararatang na, number 32 ya, kaybat muna ya, ne pu. E ka masakit a lub. O yan, ing karanasan da siguru ring talapanyingil buis, e la mimua. Balu ra ilang makauna bandang tauli, mitauli la pa pala, muna la pa rening talapanyingil buis dening makasalanan. Masakit ta. E wari pu aranasan yu na naman itang ika na keng pila. Hoy, aku na kanyan. Aku na kanyan, nga mu. Dintang ya ing matua, senior citizen, ngana. Maglele ka. Muna ya keka, dintang ya ing mabuktut. Dintang ya pu ing PWD, aro, Diyos ko. Muna la rin keka. Kaluguran kung kapatad, o yan ing paganakan na kekatamu. Na ing kutang, nanu ing sukat tang daptan? Bang kanita, e ta mitauli. Ngana ning kaduang pamamasa, i San Pablo karing Filipo, ngana, e kayu sana mipapalalu, ala sanang mipapagmayabang, ngana. Nune, magpakumbaba kayu king metung at metung kapilan man. Nanu ing buring sabian ning kapakumbaba na iti? Neng kai maralas ing kekatamung panlalawe keng pamagpakumbaba, ilati me ing sarili mu e, ne pu, masyadu yang negative. Pero ing buri na sigurung sabian ning Apung Ginu, at nung basan taya angga king kapupusan ning kaduang pamamasa, ing depatan nang Jesus. Nanu ita? He emptied himself, ngana. Nilubas na ing keyang sarili, binating na ing egana-ganang atsu kaya, binye na ing egana-ganang grasya kekatamu, pati na ing mismung bie na. Ing buri nang sabian, ngana pin nining kai, mipapanatindi kayu sana, at e mu ing sarili nang kapakanan yang isipan nang mumunang dili ning metung a tau. Makiwangis kayu king panamdam nang Kristo Jesus. Yapin itang lilubas na at linabi na ing sabla, bang kanita midinan ya ing aliwa. Kasi pu neng kai, bala tamu, makauna tamu mung makauna, makiuna mung makiuna. Pero ngana nang San Pablo, e me paisipan ing sarili mu. Nung bisa ka talaga magpakumbaba, intindian mu la ding aliwa. Nung kailangan mu lang paunan, paunan mu la, ngana. E wari pu, o yan ing karanasan tamu ngening pandemya, ne pu. Bandang tauli, mipante-pante tamu ngan. Ninu sa ring mamag-abroad-abroad, ninu mu ring mamamamunta karing mialiwang lugar for tourism. Ala, stay at home tamu ngan ngeni. Para-parehu tamu. Ninu mu ring makapangan karing mga mall a restaurant. Ala, kekatamu na ngeni. Nung nang kakanan ning metung, ya na namang kakanan da deng aliwa. Kaluguran kung kapatad, ikwa tamung mipante-pante, ikwa tamu pung miyagnan-agnan. O yan ing paganakan na kekatamu ning Apung Ginu, mipapanatindi kayu sana, mipapanyaup kayu sana, mipapagmasabal kayu sana, ngana kekatamu. Alang mumuna, alang mitatauli, alang milelele, ala pung malalakwan, egana-gana, agnan-agnan. uling e naman singkau na ing king kayarian ning Dios. Ing importante, makilala tamu arapan na at maging kaparti tamu, kabahagi na ning kayarian na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na kekatamu ning Ginu kaniting Domingung aite. Wa, mekad sabian mu, pari ku, mumuna kung dili, PPC ku, lektor ku, EMDC ku, greeters and collectors ku, choir ku, mumuna keng dili, nga mu, ay ali pu. Neng kai kasi, ating aliwa, mas migit ing kayapan a e la man bubulad pagkalub da. Mas dakal detang magobra king kayarian ning Dios, mas matalik lang magobra kesa kekatamu. At dakal detang darapat mayap a e ra man pagparangalan karing sabla at ala mang makibalu, agyang metung, o ren ding mumuna king kayarian ning Ibpa. Ninu ren? Yapin detang balu dong iuna ding aliwa kesa keng sarili da. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu bang kanita, agnan-agnan, abe-abe, at anting metung a balayan, italakad taya ing kayarian na ning Ibpa. Tangu tamu, ating tangu tamu, ya sana namang maging pamibie-bie tamu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. E tamu munang isipan ing kekatang sariling kapakanan, nune manalangin para king pamangailangan ding kekatang kapatad keti at nukarin man king yatu. Ngatangan pung manalangin, Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ning balayan ning Dios, ing iglesia ning kekatamung panaun, ban ding galame na at pamuntuk, antabayanan no ning pamisip nang Jesucristo king pamanyuyu rang mitmung katapatan king Dios at karing para rang tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring e bisang mibie-bie agpang king karelang kasalpantayanan at konsensya, ban akit de ing dalan pabalik king Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring magdulap king kaburian ning Dios king aldo-aldo pamibie-bie, ban king mitmung kapagkumbaban, arapat ta iti kambe ning kamalayan a matbud tangan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring magobra king pangmaldang pamamalita, ban igalang do ring tau at ing katutuan, at mambag la king kapayapan at pamikaintindi nukarin pa man, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Para karing anggang mekibat opu king Dios, at king metung at metung king matrimonyu, ban mipasiknangan la king katapatan nang Jesus at king tapat dang lugud ding mayap a pamilyang Kristiana, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ing kekatang kapatad a meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Ngeni, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, e mu ke paintulutan managyu namu king kekeng sarili. Ipayabut mung ikutang ning balang metung kekami, at ning kekaming komunidad nung tune mi ping pagdulapan ing kaburian mu, o tutukyan mi ing sarili ming hilig. Mananu na sanang ika ing maging tapat at malugud ming Dios, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Balu kaming kabilyan ding kekaming kasalanan, ing lugud mung kapagnasan, keka la sangang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Sabla ming pipagalan ing kekaming kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sangang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi at gawan mung pagmulan ning kanwanan para kekami. Iti ngan pu aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo sinubli kang mebie, Kristo datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni king kaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Usal ning pangisnawan, ing pagdulan ku ika, kaladua kung tutung mau, king lunus at ganaka mu. Alang-alang keka, Ginu, ing kaynan ku. Talakad ta pu. Bista man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Kapagsubukan binye mu, tinggap kung manyaman Sisikan ku. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu kung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampon kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka. O kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi at memusan karing lungkut mi. Ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mie. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia a nung nu mi papasyag ing kamatayan nang Kristo, pagdala na keng kaligtasan at gawa na keng kametung na king ligaya, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Bukas pu, September 28, ipaitagun Lunes ya pa naman, kafiesta na pu ning kapupurmeruan tamung santu keti Pilipinas, yapin pu i San Lorenzo. Pauli na pu niti atin tang misang alas 7 na ning abak, deta pung ating debosyon kaya, agkatan da kayu 7 o'clock in the morning, keni pu king pisamban. Panimunan de pu ring kekatamung katekista. Pablasan ya pu ing patulunan karing sablang katekista. 7 o'clock pu bukas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, iyu na ring aliwa. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a. Lukluk ta pa mu pu.